O monte de Santa Cristina resultou un circuíto excelente para a práctica do enduro, unha modalidade deportiva na que a resistencia combinada coa técnica decide a clasificación. No primeiro posto, un ciclista vigués. Es el segundo enduro que corro y la verdad es que muy chulo, muy divertido y todo. Tenían bastante barro y tal, pero aún así fue muy divertido. Superar cinco tramos coma este con niveis de dificultade diferente foi o desafío. Va, os circuitos están espectaculares, hai algo de barro, pero bien, bien, terreno bien, guai. Había algún tramo peligroso, pero bien.